2016 чылның музейі марығда аралазып, Михаил Кильчичаковтың адынаң литература музейі чиңісчілер санында адалған. Аның устағ-пастаа Чоғархы Тӧӧ аалның чуртағҷыларын Илбек Ада чаада чат халған паза хазых айланып, ибде ӱреен чааҷыларны хайди хумартхылирға проект тимнеен. Ол тоғыс чарғыҷыларның кӧңніне тың кірген. Тӧӧ суғы хастада турған От пилтірі, Ӱс Чул паза Индіркі Тӧӧ аалларда хумартхы тастар турғызыл парғаннар. Че Чоғархы Тӧӧдегілернің аттары пір дее чирде пазылбаан. Музейде чаа араласчыларына чарыдылған улуғ нимес пулуңас иділ парған. Анда 10 азыра кізінің сомы. Че пу тусха читіре аалда хумартхы тас чоғыл. Музейнің устағ-пастаа аның пӱдіриине ахча чыырға чӧпнең аал чуртағҷыларынзар айланған. Аалдағы чон, я, ахча кирегінең пірдее харыспин араластылар. Кем дее 500 салковай пирді, кем дее анаң даа асхынағарах полза, че ӱріндіргеннер, иди ахча хозызып. Кӱскӱде соохтар пасталғанҷа чир тоғыстары иділ парған, фундамент салылған. Пӱдірігні ідӧк Чоғархы Тӧӧ аалдаң сыххан, чирі-суы ӱчӱн сағыссырап чатхан кізілер апарғаннар. Ӱс Чул аал чӧбі техниканаң чахсы полысхан. Максим Боргояковтың пабазы Роман Владимирович Боргояков ханнығ чаа чолларын тобырып, ибінзер изен хазых айланған. Чир-суғҷыбыс немец фашистерінең чааласхан, соонаң Япониядаң тоғыр чаада араласхан. Чиңіс кӱнінде аалдағы ветераннарны Ӱс Чулда иртчеткен чыылығға ал чӧрҷеңнер. Амды чааласхан кізі Тӧӧ чирінде халбады. Пістің мында айлан килген ӱреен кізілер, вот, мында памятникке пазылых полза, чахсы поларҷых, ол чӱрекке уғаа истіг поларҷых. Пу памятникті идерінге мин ноо ниме ит полчам, аны идіп, прай полыс пирчем. Ырахтаң ырах ла халып одырча чаа чыллары. Ол тустың киречілері ідӧк халбиныбысты. Музей устағҷызы Надежда Боргоякова хумартхы таста пазылар чааҷыларның аттарын хати-хати кӧргілепче. Алҷаас сых парбазын, кем дее пічікке кирілбин халбазын. Чааҷыларның туған-чағыннарына киліп сыныхтабызарға чарир. 9 май, Чиңіс кӱні читсе, пір, хайди тирге, орын хайда прайзына чыылыс парарға, я, оларны кӧрчеткен чіли, оларны тоғасчатхан чіли, оларнаң хада чоохтасчатхан чіли кӱн иртірерге. Чоғархы Тӧӧ аалның чуртағҷылары Илбек Ада чаа араласчыларына турғызылған хумартхы тасты чылығ полып, хар хайылза, Чиңіс кӱні таңда даа азыбызарға пӧгін турғысчалар. 9 майда тізең, аның алнында улуғ чыылығ пайрам иртер.